Paliuni masisnganan tu kauni mashaningu tu bunun, 楊志霖. Masisnganan tu satatasan kauni mashaningu tu bunun, 馬志祥, mas'ela, 陳嘉樺. Anayan hang sia hai mingkaskun mastaqisaisia takau ganitan na aiza tu mapusan vihan pata maza uvaza kauni mashaningu itu haningu angan hai tu paundau tu ta'aza tusling kahuzas, 聽見歌再唱. Hailau pakada hai katangusan isaisia takautan tu pasaduas haningu siadau ispasatangus ispasadu. Hai tu maza sia sinadu a bununan. Nau tu kat malumpainuk masulus bunun a siadau. Maza uvaza sinizas haninguan amin hai kausainca sadu hai tuadu tu manaskal. Tahu masinaitan tu sinizas haningu tu taiklas. Malhadaila za maza uvazan, kaiunian tu haningu, ta'aza tusling, masaisia patubuan masan tu hanian isia takautan. Mus'an ang mapasadu hai maza kaiuni saitan a haningu maskahaningu a bunun hai mungasaintan amin. Ungat maza maisnasia takau ganitan na maza uvazan hai mingasaintan amin tahu masinaitan tu kaiunias haningu. 就是我跟我們三個在講話的時候，Ella 老師獨自教我說怎麼念、怎麼說。他們有時候會說什麼要講清楚來，還要背那個講話的台詞。 Maza minisuma'an, tasban masnum tu saba tu bunun, mastan masmaisnasia takau ganitan tu bunun. Malusulus bunun a siadau at sadus haningutan, tainsun maskaiuniantan. Ungat maza satatasan a 馬志祥 mas'ela tan hang sia hai tahu tu asian tu haningu a maza bunun a sinadu hai na taiduna is'angi. 這部電影已經有很多的口碑場已經上映了，然後很多的粉絲他們都會給我們很正面的回應，然後大家都說要進戲院再二刷三刷，然後我們都感到非常的開心，因為拍攝這部電影，拍攝電影本來就是一件不容易的事情，所以當你能夠得到這樣子的反饋的時候，你會覺得那一切的辛苦都是值得的。 遇到感動的時候會忍住不哭，但是沒有關係，我們有戴口罩，就盡量哭吧。因為這部電影確實是可以讓你進戲院好好的洗一下你的眼睛。 Asian tu haningu hai kasulut kauni maskahuzas tu mumu, maza lavian a mapi tu kucu sinsi. Sitaiinsun asian tu sias palihabasan. Isia patubuan masan amun tu hanian hai na mahtuin ispasadu, maisdangias pakadan. Mingasain a sia pasaduas haningutan sadu masaitan tu kangi itun. Taidun tu sias haningu tu kaiunian. Landun a maza